pemandangannya. Yeah. Sangat berkesan. Makannya enak, biarpun saya bayar gitu ya. Mantap. Mana danau kemana? Danau mana? Nah, boleh nanya-nanya Bu nih. Ibu dari mana Bu? Saya dari Jalan Selabintana, Batas Kota. Oh, dari kota ya Bu ya. Ya. Gimana Bu pengalaman Ibu selama liburan di sini Bu? Pengalaman di sini, memang saya baru lihat ke sini, tapi enak pemandangannya. Iya. Sangat berkesan. Makannya enak, biarpun saya bayar gitu ya. Sekali-kali kan ada gratisnya Iya, mungkin ya. Mudah-mudahan Bu ke depannya. Dan ya Ya. cepet ini pemandangan di sini biar tahu semua orang di sini. Jadi banyak penggemarnya. Ya. Terima kasih. Selamat jumpa di Kampung Selabintana. Makasih Bu. Sama-sama. Bunema, halo Kemon. Nanti masuk YouTube Kemon. Bunema, masuk YouTube. Oke, ini dengan Ibu siapa Bu? Nena dari Oh. KJS Lakte. Iya, gimana Bu pengalamannya selama liburan di sini Bu? Memuaskan juga, kerokeannya gratis, makanannya murah-murah begitu loh. Ayo teman-teman, mari kita ke sini. Kafe NR. NR. Sukabumi Permawati. Sip. Oke, makasih. Nah, ini keluarga saya nih, semuanya di belakang nih. Liburan ke sini nih, ketemu. Kita mancing, kita mancing. Udah jadi bersih-bersih ah, diamin aja.
Iya, sama-sama Bu. Boros bah, gua anak Medan ya. Disarankan buat kalian, buat temen-temennya kalau mau main ke sini harus pakai motor ya, karena kesediaan tempat parkirnya sangat terbatas sampai berjajar di pinggir-pinggir. Nuhun, Pak. Oke, teman-teman, sampai di sini dulu videonya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.